Turabaramukije mwese mudukurikiranye kuri uno mugoroba uko musanzwe kubimenyereye. Kuri uno mugoroba uwo muri kumwe yitwa KAZE GODSON, muramenyere mu kiganiro Umuntu Muzima gisanzwe gica kuri no mbonesha kure ku minsi ya gatatu isaha 1:30 ndetse no ku munsi wa gatanu isaha 2 z'ijoro. Rero nkuko musanzwe mubizi tugiye kuyagira hamwe amwe mu majambo y'Imana, ariko ico twashimikiye ko kuri uno mugoroba nuko tuza kwigana kuvyerekeye abasore canke ugwaruka muri rusange. Umutwe w'icigwa uno munsi canke umutwe w'amagambo witwa ngo umusore akenewe muri kino gihe gisa nk'iki. Ikino gihe gisa nk'iki, iyo bavuze kino gihe abantu ntibatahura igihe tugeze mu carico, ariko dukurikije Bibiliya Yesu niwe yavuze mu gitabo ciwe abwira intumwa ziwe mu gice 8 c'igitabo ca Mariko avuga ngo ni gihe c'ubusambanyi. Yavuze ngo ni gihe c'ubusambanyi. Ico gihe kirimwe muri kino gihe ni gihe c'ubusambanyi, aho ubusambanyi bugeze kure, namwe murabizi neza, aho yavuze ati ngo uwo bizogora kunyemangira muri kino gihe c'ubusambanyi n'ibidambidambi, bisigura ngo ni gihe hariho ubusambanyi bwinshi, ndetse hariho ni kandi hariho n'ibintu biteye isoni kandi bibi cyane, ariko aho hose naho ngo tumwemangire Yesu Kristo. Noneho ukurikiranye namwe murabibona aho mubaye, aho abazengurutse hose murabona yuko kino cyaha cateye imbere cyane, aho Satani yagize umugambi wo kukigwiza incuro nka 2 kuko uko kera byari bimeze. Ukurikiranye mu bitabo nko gusoma igitabo c'imigani muzosanga neza yuko Satani yagize imigabo yuko igitsina gora zo gikoresha muri bino bihe by'iherezo, akagishira mu ntambara yo kwica umuntu azobikora. Rero muri magufi ico ni gihe gisa nk'iki. Muri kino gihe noneho Paulo nawe yavuze amajambo akomeye mu gitabo ciwe ca ahubwo yandikira icete Timoteyo, yamubwiye amajambo mu gice ca 3 cha Timoteyo, aho yerekana kino gihe bisaba yuko haboneka umusore muri kino gihe. Ubwa mbere Yesu avuze ni gihe c'ubusambanyi, kandi igihe kirimwo abantu b'ibidambidambi. Ico gihe bisaba ko umuntu ahagarara akemangira Kristo, agasana Yesu mu mico no mu migenzo agenderamo. Mu gitabo ca Timoteyo igice ni ca Timoteyo wa 2 igice ni ca 3 banditse ngo ariko umenye yuko mu misi y'iherezo hazoza ibihe bigoye, kuko abantu bazoba bikunda gusa, bakunda amahera, birarira, bibona, batukana, batumvira abavyeyi, intashima, abanegura ivy'Imana, badakunda n'ababo, banka kuzura, barementanya, batigarura inkazi, badakunda ibyiza, abaguranyi, ibirandamuke, abikakisha, bakunda ibibahimbara bakabirutisha Imana, bafise isho yo kubaha Imana ariko bakana ubushobozi bwako, abameze batyo bamo batera ibitugu. Ukurikiranye bavuze ibintu byinshi birashikana 12 birenga, ariko izo ngeso nizo zihari muri kino gihe. Abantu baribona, abantu barirarira, abantu barikakisha bakigira ngo nabahambaye, abantu batumvira abavyeyi. Iyo bivuze ngo batukana kandi batumvira abavyeyi, ibi bibwirwa abasore. Niyo mpamvu mu byo tuza kwigana, kuko ivyerekeye abasore ni byinshi, ariko no musi tuza kuyishingira ku tegeko rya 5 ry'Imana ritubwira ati ngo wubahe so na nyoko. Muri iryo tegeko rya 5 ry'Imana ritwereka yuko umuntu wese yitwa ngo ni umuvyeyi, umuntu wese yitwa ngo ni umwana canke ni umusore canke ni inkumi, agifisa abavyeyi asaba kububaha nkuko ijambo ry'Imana rivuze. Ariko turi mu gihe gigoye, hahanuwe byinshi, aho hariho abibone, abigura benshi batandukanye, ariko ijambo riremereye banditse ngo batumvira abavyeyi. Muri kino gihe usanga abasore n'inkumi n'abana ntabwo bacumvira abavyeyi, ahubwo kugira umuvyeyi agira amahoro bisaba ko yumvira umwana. Ibintu byaratakaye, ibintu byarahindaguritse ku buryo ubu umuvyeyi kugira agira amahoro, yumve ko atekanye mu nzu no mu rugo, bisaba ko yumvira amabwire y'umwana. Niyo mpamvu muri kino gihe hariho les enfants gâtés, ugasanga n'abana bafyinye, sinzi ngene babaye kuri baraba, usanga kweri barabaye nabi bivanye nuko abana aribo basigaye bategeka abavyeyi babo. Niyo mpamvu banditse ngo ico gihe ngo batumvira abavyeyi, intashima, banegura ivy'Imana, badakunda n'ababo, batigarura inkazi, badakunda ibyiza. Hepfo niho banditse ngo abaguranyi, ibirandamuke. Hepfo niho banditse ngo bafise ishusho yo kubaha Imana ariko bakana ubushobozi bwako. Ibi birahari cyane, ugasanga umuntu aravuga Yesu, avuga Yesu, ariko ntabwo azi no koza isafuriya. Ugasanga ni umusore n'inkumi ntazi koza isafuriya, ntazi guteka, ibyo ntabyazi, ariko avuga Yesu yarankijije, ibyo n'ububeshi. Niyo mpamvu banditse muri Bibiliya ngo bazoba bafise ishusho yo kubaha Imana ariko bakana ubushobozi bwako. Hepfo niho banditse ngo abameze batyo bamo batera ibitugu.
Paulo yandikira Timoteyo yari umusore yari umujene ubu nawe yamubwiye abantu bameze gutyo barahari ugasanga ni abana batumvira ababyeyi abantu bikakisha barandamuka abantu batubaha Imana abo bamubatera ibitugu abo barahari nibo buzuye mu isi kandi benshi usanga n'abandi bavuga ngo ni iby'Imana ngo baramuzi Yesu baramuririmba ariko ugasanga ibyo bakora nuko bameze abo bantu ni babi rero niyo mpamvu nico gihe turimo kino gihe aho umuntu wese usanga muri izi ngeso arizo zihari mu isi ariko umuntu w'Imana wewe nka Timoteyo nk'umusore haba n'abasore batwumva canke ugwaruka bumve neza yuko abo bisaba ko wamubatera iki ibitugo rero ukurikiranye Bibiliya iki ni gihe kigoye turimo ariko bisaba yuko umusore wese abo umusore akenewe muri kino gihe rero ko umusore akenewe ntabwo buzi gusobeka cyane ntabwo uzi uri erance uzi gutambuka neza ambwira nk'inkumi uzi kwambara neza ngo muri quartier yaraze kujanisha ivyo ntabwo bikigura umusore ikindi naco ntabwo ari kubona uzi kuvuga menshi uzi kuvuga indimi uzi gifaransa n'icongereza hariho benshi babizi ariko ntabwo ivyo bikugira umusore rero ukurikiranye muri kino gihe uzosanga n'abagenda ku mpanda aho bahamba abantu muzosanga benshi usanga ari mwedo 30 aba mwedo 30 nibo bapfuye bisigura munsi y'imyaka 30 nibo benshi baza barapfa bakenyutse ntabwo hari ibintu abantu bamenyereye ngo umuntu wapfuye hageze hari abadapfa bageze ahubwo biyahuye bo bwabo kuko batumviye mu mategeko y'Imana ico gituma abasore ba kino gihe benshi bapfa bakenyutse benshi bagiye bapfa mu buryo butandukanye kubera kutumvira iri tegeko ry'Imana bahawe mu gitabo cha Bibiliya baratwereka neza iri tegeko ariko bisaba ko uwo musore aba ari abimenya muri kuvayo Imana itanga amategeko yayo iyaha Mose yanditse mu gitabo cyo kuvayo igice ca 20 yaha amategeko iramubwira ati tegeko rya gatanu iramubwira ati ngo wubahe so na nyoko kugira ngo urambire mu gihugu je uhoraho Imana yawe nzoguha wubahe so na nyoko kugira ngo urambire mu gihugu je uhoraho Imana yawe nzoguha iki gihugu ni ino si ariko Imana yavuga ati ngo wubahe so na nyoko Imana yaduhaye abavyeyi bacu kugira ngo twububahe mu mategeko yose uko ari 10 nta tegeko amategeko yose irifise isezerano ryonyene ni iri tegeko ritubwiye ati ngo wubahe so na nyoko rero kugira urambire mu gihugu nzoguha bisigura ngo abana benshi bagiye bapfa bakinyuze nivyo hariho ibindi byinshi bishobora gutuma umuntu apfa ariko benshi bagiye bapfa kare bivanye nuko ugasanga ni kubera bansi iri tegeko batandukanye n'itegeko ryo kubaha abavyeyi babo rero Imana kubwo urukundo rwayo yahaduhaye abavyeyi ngo tububahe kuko Yohana niwe yanditse ati mu gitabo ciwe mu cete ciwe Yohana wa mbere yanditse isoma avuga ati none ngo udakunze umuvyeyi wokunda Imana yo utarabona bisaba imbere yuko uzokunda Imana cyangwa ukunda Imana bisaba kubanza gukunda abavyeyi bawe muri gitabo c'abanyefeso bisaba yuko abana benshi batazi baribuza umugisha cyane abasore ba kino gihe batubaha abavyeyi babo muri gitabo ca Bibiliya Paulo yandikiye abanyefeso ababwira amajambo akurikira gitabo c'abanyefeso icete c'abanyefeso yanditse ijambo rikurikira abanyefeso igice ca 6:1 bana mwumvira abavyeyi banyu mu mwami wacu kuko ari byo bigororotse umurongo wa 2 wubahe so na nyoko ico nico cagize cyambere kiri mu isezerano kugira ngo uronke amahoro urambire ku isi nico gibwirizwa rya mbere riri mu isezerano kugira ngo urambire muri ino si nta mabwirizo yose uko ari 10 iri ryonyere ryo kubaha so na nyoko niryo riri mu isezerano rikomeye cyane kugira ngo urambire muri ino si niyo mpamvu usanze kenshi abasore buba kino gihe n'inkumi za kino gihe ukubona bameze gutyo bapfa kare ugasanga babaye nabi ugasanga barapfapfanye ugasanga barononekaye ni kubera batubashira itegeko ryo kubaha abavyeyi babo rero muri iki gihe ukurikiranye iri tegeko riragutse cyane mu gitabo c'imigani banditse ijambo riremereye bariko bavuga ibyerekeye abasore nyene imigani banditse mu gitabo cya imigani igice ni ca 23 umurongo wa 25 banditse ngo so na nyoko nibanezererwe nyoko yakuvyaye nahimbagwe mu yindi ndimi banditse ngo so na nyoko banezererwe kandi nyoko yakuvyaye
nahimbagwe bisigwe navuza impundu ariko ukurikiranye kino gihe aho abavyeyi ku bana babo bavuza impundu ahubwo bavuza induru ugasanga aho kunezerwa bavuza induru niyo mpamvu usanze kino gihe usanga abana ba kino gihe ugasanga umukobwa yaragiye aragenda ntabwo iyagiye ntabwo yasezeye abavyeyi ntabwo yabwiye abavyeyi iyo yagiye ibyo ni ikosa kandi ni ifuti ni nicaha abana bakora kubona ushobora kugenda ugasanga ijoro ryose yarerereye atazi iyo abavyeyi batazi niyari ibyo byavyo ni ikosa ukurikiranye abana bo nta kindi baremewe ni kugira ngo batuma abavyeyi babo banezerwa bavuza impundu hepfo niho banditse ngo murongo wa 24 se w'umugororotsi azogira akanyamuneza kenshi n'uvyaye umwana w'ubwenge azomunezererwa Imana yacabwa icubahiro igihe uri umwana ugifise abavyeyi aho mvuga n'abantu bose haba umugore haba n'umugabo azi yuko agifise umuvyeyi akiriho abaho azi neza ko hari uwo wese asaba kumwubaha kuko iryo tegeko nawe riramuraba niyo mpamvu muri ino si abantu benshi iri tegeko bagiye bagica ibyo rero nivyo usanga kenshi mu basore cyane cyane muri gitabo c'imigani c'umusiguzi bo banditse ijambo bariko babwira nyine abasore bariko bavura abasore kuko bisaba ko umusore abakenewe muri kino gihe giheruka bisaba ko agaragara azokire kino gihe gigoye aho hari ibyaha byinshi by'umurengera aho hari bisamaza byinshi cyane aho abasore benshi bafisi barangaza basamaza byinshi ibyo nabyo bisaba ko abantu babikira aho hari imhino nyinshi ibyo byose bisaba ko abantu bamenya ko ari umugambi wa Satani ibyo byose bisaba ko abantu bakira rero niyo mpamvu mu gitabo c'umusiguzi uyu yari Salomo uyu Salomo yari umusore bwa mbere yagiye ku ngoma afise imyaka 25 yari umusore ariko yasabye Imana ubwenge Imana ntiyamuhaye ubwenge gusa ahubwo yacimuha n'icubahiro imuha n'ubutunzi aranezererwa ku isi yagize abagore 1,000 nta muntu numwe ku isi yarengeje abagore uwo niwe record du monde niwe wa mbere ku isi yagize abagore 1,000 ariko bo bose yasanze umugore gusa ku isi ari umwe ku buryo yavuze ati mu byamuteye kubabara n'agahinda kenshi harimo n'umugore ariko ntaco yabuze niyo mpamvu na Yesu yavuze ati ngo nta numwe arusha ubutunzi Salomo yarabivuze niyo mpamvu banditse muri gitabo cy'umusigozi 11 banditse ngo babwira abasore banditse ngo ewe wa musore nezererwa ubusore bwawe kandi umutima wawe kunezereze mu misi y'ubusore bwawe kandi ugendere mu nzira z'umutima wawe no kuraba kwa amaso yawe ariko wamubizi yuko Imana izo gushira mu rubanza rw'ibyo byose Imana iduhaye uruhusha irahaye umusore haba n'inkumi ngo ugendere mu nzira z'ubusore bwiwe uko ashatse agende nambarara muri boîte agende nambarara hehe nambarara mu mupira agapfirayo ntawe bizi namba ashobora kujamo mu binezereza canke ibyo ashatse byose abibemwo ahimbagwe n'ubusore bwiwe ariko inyuma y'ibyo byose guhimbagwa no kunezerwa n'ubwo busore birazi neza mu nyuma y'ibyo byose hariho urubanza abantu bamenye yuko inyuma y'ibyo byose azoba hari urubanza Imana izoshira mu rubanza rw'ibyo byose ibyo wagiyemo Imana izobikubaza namba umwanya wawe wamumara ku buriri hari abasore bo usanga byuka saa 3 saa 4 saa 5 ayo masaha Imana izoyakubaza uravye ugasanga abasore ba kino gihe yirirwa kuri televiziyo kuburyo navyo nari ikibazo ugasanga haba umuvyeyi haba n'umwana bariko barabi sinema ariko nazo ne zirimwo n'ubusambanyi kuburyo haciyemwo naka sene canka kano k'ubusambanyi umugore umukenyezi canke umwana baburiyo banyikira bose ariko kwera bose bapfuye barakabirabira hamwe ibyo niyo mpamvu habura uhanura haba umuvyeyi ntabwo agihanuye umwana haba umwana ntabwo agize isoni bose babirabira hamwe ibyo bintu biteye isoni niyo mpamvu kino gihe ni gihe capfapfanye kandi capfuye bivanye n'ibyo byose bihari haba abavyeyi ntabwo bakizi kurera haba n'abana ntabwo bacubaha abavyeyi niyo mpamvu inosi yononekaye bihereye ku muryango iyo n'umugambi wa Satani wo konona isi niyo mpamvu banditse ngo haba umusore haba umwana haba umuki uti yose ngo umusore ngo nahimbagwe n'ubusore bwiwe yumva nezerewe ko ari umusore namba agenda dondeka namba umwanya wose wo maraterura ibyuma aganguke ibyo na abibemwo ariko amenye yuko byose bizoza hehe bizoza mu rubanza hepfo niho banditse ngo nuko kura amaganya mu mutima wawe kandi ushirike ibikure y'umubiri wawe kuko ubuto n'ubusore n'ubusa kubura umusore ugeze ngaho mu nyuma mu myaka 10 uzovyara uzosaza bimwe hora wizigira usange biraheze niyo mpamvu haba ubuto haba n'ubusore byose n'ubusa niyo mpamvu ku murongo wa 12 umurongo wa mbere kandi wame wibuka umuremyi wawe munsi y'ubusore bwawe iminsi bitaraza agiye kitarashika uzovuga uti nta kikinezereza Imana iratubwiye neza yuko wame wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe ibyo nibyo bizoguha amahoro muri ino si nuko wamye nk'umuremyi wawe
ukamwumvira nibyo bizokunezereza aho iminsi mibi itaraza ngo yo nakorera Imana yo numvira Imana waguteye inda ukavuga ati yo nubaha Imana ugasanga umusore yagiye mu bintu ahereye mu gasho ibyo byose yanyoye urumogi yasigaye yari mu bandi ibyo byose kubwo kutubaha Imana abasore no kutubaha abavyeyi abasore ba kino gihe nta kindi kibateye kumera gutyo nuko base kumvira amategeko y'Imana bakemera bagatagwa n'ivyifuzo byabo by'umubiri niyo mpamvu muri kino gihe abantu bavyumve neza yuko bisaba ko haboneka abasore bazokira kino gihe aho igihe kigoye cyane igihe kirimwe ibyaha byinshi kirimwe abantu bikakisha kirimwe abantu basa nkuko barubaha Imana ariko bahakana ubushobozi bw'Imana abo bisaba ko abantu babatera ibitugu cyane cyane abasore ba kino gihe rero ijambo turiko turigana n'umusore wa kino gihe ariko ico dushimikira kuko hari tugingo twishi mu basore abasore bahura n'ibintu byinshi hari ibyaha byinshi bibaraba kenshi ariko ico twarabira hamwe uno munsi ni itegeko navuze ko tuvugana rimwe gusa ritubwira ati ngo wubahe so nariko kugira ngo urambire mu gihugu jewe nzoguha ico gihugu ni igihugu Imana yaguhaye ni inosi Imana yaguhaye kugira ushobore kuramba muri inosi ubahe so na nyoko kugira ushobore kuzohabwa n'ubugingo budashira bisaba kubanza kubaha so wawe canke mama wawe muri iki gitabo abantu ni itegeko gusa rifise isezerano muri ibiranga yuko iryo tegeko riragutse cyane ryagutse muri ubuhunyo bisaba yuko haba umwana akorera abavyeyi ibi bikurikira icambere nuko bisaba yuko abubaha respect kuba respecta abavyeyi bawe ifo kububaha barakuvyaye ntibaguta muri toilette hari abandi babavyara bakabata muri wese ariko we yaraguvyaye arakwikorera amezi 9 agushira munda ico yagukoreye gusa kirakwiye gushimirwa niyo mpamvu bisaba kuba respecta ububahe kuko hari igikorwa kinini bakoze ikindi cya kabiri gukundwa bisaba ko abana babereka gukundwa bakabakunda hari ibintu byinshi abavyeyi badukoreye ivyo bisaba kubakunda nta muntu numwe kwisi abwirwa gukundwa kurusha mama wawe yakuvyaye ariko harakaga mu abasore ba kino gihe aho gukunda abanyina babo bakunda abasore bagenzi babo bo kwirigara ugasanga nibo hari abasore ba kino gihe canke inkumi za kino gihe umuvyeyi yinjira avuye ku kazi aho kumwakira ugasanga agumye yiyagira n'abajene biwe canke abana bavukana canke abagenzi biwe muri saro kandi nyina we bashize aho kumwakira amugumbire amwereke yuko amufitiye igishika ugasanga ibyo byose yaravyikawushije niyo mpamvu abasore ba kino gihe ntabwo bacubaha abavyeyi babo ugasanga aguma yirabira televiziyo ugasanga ari muri telefone ubuhoho bya WhatsApp byo nibindi ugasanga imyanya yose ayimara kuri telefone ari kuri WhatsApp araba inkuru zipfuye zapfapfanye z'abakobwa bambaye uza n'ibiyago bipfuye ahatani isomo atani kintu cungura kirimo ibyo byose ni ibyaha abasore bahura navyo ikindi naco ngo mukuga bisaba ko abavyeyi bagamburukirwa umuvyeyi wese bisaba ko agamburukira mu gitabo twasomye mu gitabo c'Abanyefeso bisaba ko abavyeyi abana ngo mwumvire abana abavyeyi banyu ariko ngo mu mwami igihe umuvyeyi wawe agutegetse gukora ikintu ariko uzi neza ko kitanyuranyije n'ijambo ry'Imana ico ragikora ivyo nivyo bigaragara kenshi kuko iyo agutegetse ikinyuranye na Bibiliya ikinyuranye n'ijambo ry'Imana umenye neza ico naco ukora ashobora kugutegeka ati ngo genda mu bumaraya uzanira amahera ntabwo umwana avyemera ariko akubwiye ati ngo genda unyogereze ivyombo genda umesere genda kwa naka unzanire kino genda ku ibotike ngurire kino kintu akagusigira amahera ngo uteke ivyo urabikora kuko nico wabereyeho kunezereza umuvyeyi wawe bisaba ko abavyeyi banezerezwa nuko bakuvyaye aho kurira n'amarira ayo marira umenye ko yanditswe mu ijuru nta mwana numwe azorenga itegeko iri tegeko niyayirenga ntabwo azokandagira mu ijuru igihe cyose abavyeyi bawe bakubarira igihe cyose batahira ko mu ijoro igihe batazi yuri kuraja igihe misi yose ivyo byose ayo marira nako gahinda bakugirira umenye neza ko mu ijuru ivyo bitabo biranditse mu bitabo byo mu ijuru nta mwana numwe ku isi azokandagira mu ijuru atubasha umuvyeyi wiwe yamuvyaye hepfo niho banditse ngo bisaba ko abana babasaga urukundo kubasaga urukundo abavyeyi ni igihe bageze nko mu zabukuru usanga nk'uba abavyeyi benshi muri kino gihe ugasanga nivyo yaramaze kumusohora ari ku mugabo wundi afise umugore ariko agafise umuvyeyi ashaje aho kubereka kubagirira urukundo kubera ashaje nta gitambuka arashaje umwana agasuzugura umuvyeyi wiwe haribo benshi bagiye bapfa muri ubwo buryo ugasanga umuvyeyi aragwaye ariko
umwana baramuvuje nk'imyaka 2 imyaka 3 bamuvuza umwaka wa 4 bakamuheba ngo mama yaranse gukira ndamuhebye sinzi uwo mwana akoze ico kintu no mwijuru baramufuta mu bitabo byo mu gitabo cy'ubugingo abana ba kino gihe abavyeyi babo bageze mu zabukuru hamwe batashobora gutambuka bisaba ko babagwiza urukundo babasaga urukundo bakabereka yuko bakoze igikorwa n'iki mu kubavyara nabo bakabakorera ivyo babakoreye mu bwana yaraguhetse waritumye arihangana warasovye arihangana warakoze ibiki byose amabwabwa yose ashoboka ariko yaravyihanganiye ariko ageze nawe mu zabukuru kumutererana ico gikorwa ibyo abavyeyi ba kino gihe haba n'abana ibyo byose barabikoze niyo mpamvu nta mugisha bahabwa muri ino si kubera kwirongagiza iryo tegeko irindi naco bisaba kubagirira ubugwaneza bakagira ubugwaneza muri bo ibyo byose bisaba kubagirira ubugwaneza niyo yose ngo tendresse kuba bakabona iyo bari kumwe nanyu mukabereka yuko mubafitiye indero igishikana n'urukundo n'urugwiro ibyo byose ni iby'abana basaba gukorera abavyeyi babo kubaruhura imitwaro bafise imitwaro iremereye uraza abana ba kino gihe usanga afise imyaka ugasanga arakora akazi yamafisha umushahara ariko nta na rimwe aratanga n'ikiro cy'ubufu muhira n'ikiro cy'ubufu haba n'ikiro cy'umuceri ariko yama atanga ahembwa buri kwezi ugasanga yatwara mu nzoga ayatwara mu bakobwa ayatwara mu bandi ariko akaza kurya ibyo nyina yasumye abo bana bose bariba ba nyina abo bose ntabwo boja mu ijuru niyo mpamvu bisaba ko abana ba kino gihe bisaba yuko bubaha abavyeyi babo ikindi naco kubaruhura imitwaro bisaba yuko nambuhembwa namwe ufise icukora bisaba ko abavyeyi bawe nta kintu hari ubu unye nta gitangaza usanga umwana afise telefone y'ibihumbi 200 nyene wiwe afise igitenge catobotse ugasanga ari no ruguru nta na rimwe araronka n'amahera ugasanga abuze n'amahera yo gutera ugasanga yabuze n'amahera ugasanga ahaba nta mbese tuvuga gute ugasanga nahantu habi hameze nabi haba no gukubugwa ntihagikubugwa ariko afise umwana wiwe afise amaromorke afise ikama afise n'ibintu byinshi mu gisagara ariko umuvyeyi wiwe ruguru ugasanga ni wakenye ni wabuze byose ariko afise umwana wiwe babona yuko ari umutegetsi no muri no quartier uwo wese abo bana bose babaye gutyo nambu ufise umuvyeyi ruguru nambu ufise ba hehe hirya no hino kwisi ariko mu gihe cyose utabereka yuko hari cyo bagukoreye umenye neza yuko uriko wica itegeko rya 5 ry'Imana rivuga ati ngo wubahe so na nyoko hepfo no banditse ngo kubaruhurira gutuma bavugwa neza muri gitabo twabisomye neza bisaba ko abavyeyi bisaba ko bavugwa neza bavuga ko naka kweri yabonetse hahigwa ngo nyoko yakuvyaye niho mpamvu usomye mu gitabo ca Bibiliya muzosoma Yesu naba bariko baramuvuga babagore ngo hahigwa ngo inda yakuvyaye niko rero afise ingeso nziza yafise imico myiza inda yamwibarutse baravuga bati ngo hahigwa uwakuvyaye bisigura ngo abavyeyi benshi abavyeyi ba kino gihe umwana wiwe benshi usanga barira kubw'abana babo ugasanga yavyaye umwana yaramushujuguze ku buryo yarakureze hari abakobwa ba kino gihe ugasanga yarakureze yaragutunze yaragize ariko icumuhemvye nuko bakwiba benshi iyo bise ngo gucikira canke ni kwiba uburenze itegeko ryo kwiba yaragutunze aho kumwereka neza yuko ugenda neza ahimbagwe aho gucuda umutaye ukamuzanira n'imbanyi mu rugo abo bavyeyi bose bafise agahinda ku bwabo bana niyo mpamvu keshi kino gihe bisaba yuko abavyeyi bavugwa neza ku bwawe baragutunze barakugaburiye barihanganye barinize kugira ngo ubeho ariko amaherezo ukabahemba amarira no kurira ibyo byose abana ba kino gihe haba n'abafise abavyeyi bose barijije abavyeyi babo mwihane mubasabe n'imbabazi mubatangure kubagwiza mu rukundo n'impuwe no kubagirira imbabazi hepfo no banditse iryo tegeko kandi risaba yuko kubashigikira mu busaza bwabo yege bageze mu busaza bisaba ko mubashigikira mubaheregeze mukabatwara ahantu heza mukabagirira neza mu busaza mukabereka ko muri hafi yabo cyane kurusha indi misi ijo cyose niryo tegeko niryo ridusaba ikindi naco ni kubirura mu busaza bwabo iyo bageze mu busaza bisaba ko abantu babirura abasore cyane haba n'undi wese afise umuvyeyi iyo bageze mu busaza iyo bashaje bisaba yuko babirura ikindi naho ni kubitaho bageze mu busaza nta gitangaje kino gihe ugasanga benshi muri kino gihe usanga
ingo nyinshi kuko zapfavanye rimwe na rimwe kuko ingo nyinshi muri kino gihe nazo zifise ingorane ku buryo mu divorce muco bise ngo gutandukana bugiye babiri bamaze gutandukana bibomeze kugera kure ubu hari ama divorce canke gutandukana kwa bashakanye ico bise ngo divorce extra familial canke divorce parental nigihe usanga baratandukanye ku bw'abana n'igihe batandukanye ku bw'imiryango ugasanga umuvyeyi arakunda biwabo gusumba abo kwase abo ku mugabo wiwe murantunga ugasanga umugabo nawe akunda biwabo gusumba bakunda ku mugore ivyo byose nivyo bise divorce igihe cyose igihe cyose bimeze gutyo ubu unye nta gitangaje ugasanga umuvyeyi w'umugabo wawe ugasanga umugore amufata nabi ugasanga ntabwo amwitayeho ubwo ari muhira waramuzanya bamuhira kubwo afise ubugwayi runaka ugasanga umugore aho kwitaho umuvyeyi w'umugabo wiwe aho kumufata no kumubungabunga uwo yakuvyariye so agufitiye akamaro ariko kumusuzugura nuko ashaje urenze itegeko ribwira ati ngo wubahe so na nyoko niyo mpamvu mu gitabo ca kera Bibiliya batubwiye amajambo Imana ibwira abanyisirayeli mu gitabo cabo c'abalewi banditse igice cabo ca 20 19:32 umuntu wese muri mwebwe azevire hasi umaze kunyenzura imvi yubaho umutamatinye jewe Imana yiwe ni jewe uhoraho umuntu wese azi iri tegeko rya gatanu umuntu wese uzikwa kuruta haba nahatari so nambari uwo muri quartier nambaro mu kibano mu bana ariko uzikwa kuruta umenye neza yuko iryo tegeke ryose riramuraba bisigura ngo usaba kumwubaha nkuko ubaha so wawe ariko umenye neza yuko bisaba yuko umuntu wese avire hasi umaze kuyenzura ivi iryo ni tegeke Imana yahaye umuntu wese yitwa ngo umusore umuntu wese yitwa ngo arakuruta bisaba kumuvira hasi nta gitangaje kubona umusore ashobora kwinjira muri bisi ugasanga umuvyeyi arahagaze nawe aricaye iryo ni ifuti uburenze itegeko rya gatanu ritubwira ati ngo wubahe so na nyoko ukuruta wese ugasanga birashika kesho ugasanga abana benshi ntabwo bubaha abakuze rero mumve neza yuko iryo tegeko rirakomeye cyane niyo mpamvu mu biranga ko wubaha abavyeyi ntabwo umuvyeyi ugasanga ntabwo umuvyeyi yoteka wowe uri ngaha kiretse atabigusabye ugasanga inkumi iri kuri televiziyo iri kwiraba amaseri iri kwiraba amasinema ugasanga nyina wiwe ariko arateka urenze itegeko rya gatanu rikubwira ngo wubahe so na nyoko ugasanga niwe yimesera impuzu umwana ari kuri televiziyo niwe yimesera impuzu umwana ari kwirigara ibyo byose ni itegeko rya gatanu abana barenga kandi ntabwo bazoja mu ijuru ugasanga ibyo byose nibyo abana bagiye bakenyuka niyo mpamvu ku mpanda niyo mpamvu abana bahambwa kino gihe na abana bato cyane kuva ku myaka 15 kuduga gushika kuri 35 40 na abana bagenda bakenyuka bivanye ku kutubaha Imana yacu rero Imana nyina amahoro itwumvishe rino jambo kubaha itegeko riragutse cyane bisaba ko abavyeyi noneho nsubiyemwo bisaba ko abavyeyi mububaha ico ni cambere ica kabiri ko bakundwa ica gatatu ko babwamburukirwa kubasaga urukundo ikindi kubagirira ubugwa neza kubaruhurira imitwaro bafise mu buzima bwabo ikindi naco gutuma bavugwa neza ikindi ni kubashigikira mu busaza no kubirura mu busaza ikindi cyanyuma ni kubitaho bageze nyene mu zabukuru iryo tegeko nicyo ribwira abasore ba kino gihe rero kwitwa ngo urasobeka kwitwa ngo uraririmba kwitwa ngo uri umusore mwiza muri quartier nyene ibyo byose ntaco bimaze igihe cyose uzi kutubaho umuvyeyi wawe igihe cyose uzi yuko nibikorwa byo muhira nta nibyo ukora ugasanga no kumesa nta byuzi no guteka nta byuzi ariko ugasanga ngo n'umusore ngo mwiza agezweho benshi ugasanga nuko benshi bagiye bapfapfana abasore ba kino gihe niyo mpamvu hakenewe umusore muri kino gihe itegeko twashatse kwigana kuri no mugoroba nuko abantu bamenya neza itegeko rivuga ati ngo wubahe so na nyoko kugira ngo urambire mu gihugu jewe nzoguha niryo tegeko rya mbere riri mu isezerano bantu b'Imana n'abasore bariko baradukurikirana mushaka kugira amahoro muri nosi mwubahe abavyeyi banyu mushaka kugira kuramba no kuzobona ubwami bw'Imana ni mutangure mwubahe abavyeyi banyu rero isomo tworangiriza ko nuko abasore bumve neza yuko bafise uruhara runiniya muri kino gihe ciherezo niyo mpamvu Yohana wa mbere yanditse isomo rishaka ko abasore ba kino gihe bumva kugira ngo bazoragwe ubwami bw'Imana bisaba yuko bakurikiza zino nama za Bibiliya banditse ngo
murongo Yohana wa mbere igice ca kabiri murongo wa 14 narabandikiye base kuko muzi wahereye ubwa mbere na mbere narabandikiye imisore kuko mufize inkomezi kandi ijambo ry'Imana rikaguma muri mwebwe kandi mwanesheje wa mubi Imana yacaga icubahiro. Nta umusore atwandikiye Yohana kuko ijambo ry'Imana rigume mu mitima yacu kandi kuko twanesheje wa mubi. Umusore wese nkuko Dawidi yabivuze mu gice cyaho ca 11 cijana 19 muri Zaburi umurongo waho wa 10 umurongo waho w'9 ngo nabitse ijambo mu mutima wanje kugira ngo noye kugucumurako. Bisaba ko umusore wese abika ijambo ry'Imana mu mutima kugira yoye gucumura ku Mana. Imana yacu idoye kumvira abavyeyi bacu muri kino gihe cyanyuma kugira ngo turahabwe umugisha. Niyo ndabasabira nanje musabira mu izina rya Yesu.